vide auto. Ovo je BiH, evo vidi. Ko je ovo? Ne, ali mladi. Nemate ko da se odjavi, mi ne znamo za makanje. Pa nema to ni Beograd. The tribe has another 2 minutes to go. The final destination is just ahead of them. The final destination is gone. Otišla ova Zrmanja. Ima to druga, ima dole. Šta? Voda? Pa dole samo, niže, da. Pa moramo se voziti do rijeke, ja? Ja sam mislio odmah... Možda vidjet ćemo sve jedno selo, možda Ja ugasim si telefon. oprosti pažnje. Ovo je prvi asfalt na to su drežili zgrade. Puno strana su me zavod, ali puno nisu se ispitili neki važni putni grad. A u stvari završeno je den, znači ti. A puno strašno važno. A ovo se vodali na jutru društane. Da, pa taj put, da. Noćas pije, noćas pjeva, sve jače i jače. Noćas pije, Ovo kamenje, to samo nastavljeno da je betonirano i matirano. A to je široko, pa ne može patiti. mi plače. Jednom preka mogu dobro kod ovdje. Moj brat je daleko, iznad 7 gora. Welcome to Žeželj. Svoju tugu krijem, a ja u tu duše svoju tugu krijem. Moj brat je daleko, iznad 7 gora, leti pjesma moja,
Šta kažeš, druška mi? Hotel, a? Pa šta što mi lepo na travu slobodno? Ajoj. Pa što to nema prozora? Nema ništa. Ostavi muziku da vidimo. Osjećaš miris? Ja, to je taj miris balege. Divan miris, ja da. Da. Duboki po očima.